14. märtsi vallavolikogus käsitleti taaskord Põlva valla haridusvõrgu ümberkorraldamise teemat ainukese päevakorrapunktina. Haridusvõrku on vaja ümberkorraldada sellepärast, et on kõigile teada, et meil on vähenev rahvastik, õpilasi on iga aasta vähem, riik rahastab meid paraku õpilaste arvu pealt, mitte koolide arvu või õpetajate arvu pealt ja iga aastaga läheb järjest kitsamaks. Ja tõesti on see, et lastele pakkuda siis paremaid teenuseid, kui rääkida tugispetsialistidest ja igasugusest huviringidest, siis paraku nii, et kui me muudatus ei tee, siis meil raha jagub ainult napilt õpetajate palkade jaoks. Ja tegemist on püsikuludega ja püsikulud tähendavad, et need kulud on meil iga aasta, et siin me ei saa rääkida, et võtame laenu näiteks, et püsikulusid katta, see oleks väga lühike tee. Valla eelarvest haridusele kulub üle 50%, milles ei ole mitte midagi imelikku. Küsimus on lihtsalt selles, et mida me selle raha eest saame. Et tõesti, nagu ma täna rääkisin, kui sellest riiklikust toetusest võiks saada ära maksta tugispetsialistide palgad, siis Põlva vald seda tänases korralduses teha ei suuda. Et sellest riiklikust toetusest tõesti me saame ära maksta ainult õpetajate palgad ja loomulikult me tahaks maksta paremat palka, tahaks, et diferentseerimisfondi jääks raha, et tõesti head õpetajad oleksid veel rohkem väärtustatud, saaksid kõrgemat palka. Täna me seda paraku teha ei suuda, nii et selle kokkuhoiu mõte ei ole sealt haridusest raha välja võtta. Kokkuhoiu mõte on see, et me neid vahendeid paremini kasutaksime seal haridusvõrgu sees ümber suunata nii, et saaksid õpetajad paremat palka, saaksid tugispetsialistid paremat palka ja lõppkokkuvõttes on ju võitjateks lapsed. Et vallavalitsus esitas volikogule kaks ettepanekut. Ja need ettepanekud olid ju välja töötatud meil selle aasta otsa kestnud protsessi käigus. Ja esimene ettepanek sisaldas ka haridusministeeriumi poolt tulnud ettepanekuid, kus 6-klassilistele koolidele makstakse riigi poolt veel toetust. Ja sealt tuligi see ettepanek, et 2 väiksemat kooli muuta 6-klassiliseks. Teine ettepanek sisaldas seda, et kõik olemasolevad koolid viia ühe juhtimise alla ja igal pool jätkatakse 3 kooliastmes, ehk siis 9 klassiga, aga tuleb moodustada liitklasse vastavalt siis seadusele, kui on vähe õpilasi, näiteks kui on ühes klassis 5 ja teises 5, siis tuleb need klassid kokku liita, et liitklassid. Esimene ettepanek siis tähendaks seda, et Ahjal ja Tilsis jätkuks hariduse andmine siis esimeses teises kooliastmes ehk oleks 6 klassi. Teise ettepaneku puhul, nagu öeldud, jätkaks igal pool 9 klassi. Antud protsessi raames on tegelikult toimunud väga palju nii-öelda kaasamiskoosolekuid. Et oleme kohtunud eraldi kõigi kooliõpetajatega, et kõigil õpetajatel oleks võimalik antud protsessist kaasa rääkida, et tõesti külastasime kõik koolid, kohtusime kõigi õpetajatega. Järgmises etapis toimusid ka igas koolis kaasamiskoosolekud, kuhu oli oodatud kõik lapsevanemad ja kõik kogukonna liikmed. Loomulikult teema on tundlik, koosolekud olid emotsionaalsed, vahepeal läks ka väga, väga tuliseks ja see on täiesti arusaadav, inimestel on hirmud. Tänase otsuse valguses saabki öelda seda, et ikkagi kuulatakse ju kogukondi küll, et kogukondadel oli tihti hirm, et mis me siin ikka räägime, et ega keegi meid ei kuula, et täna saabki öelda, et rääkida tuleb, väga paljud koosolekud olidki väga asjalikud argumendid olid kogukondadel, mis on ka täna ju arvesse võetud selle vaheetapi otsuse tegemisel, et nagu näiteks tuua Tilsi, siis võib öelda, et väga hästi ettevalmistatud ja argumenteeritud vestlus oli kogukonnaga, et
ei vahetatud emotsioone, vaid räägitigi sisust, konkreetsetest faktidest. Ja saab küll, et nii peakski see vestlus toimuma, et siis ka kuulatakse. Nendel koosolekutel viibides oli näha, et kogukonnad hoiavad ühte ja seisavad enda kooli eest, enda piirkonna eest. Et see on tegelikult väga positiivne. Ja selles tänase otsuse valguses saabki seda öelda, et ega pall on ka natukene nüüd kogukondade käes, et kõik need kogukonnad kinnitasid ühest suust, et kõik on jätkusuutlik, 9 klassi tuleb säilitada, siis meie lapsed kõik lähevad nendesse koolidesse ja ma loodan, et ka nii on, et siin on kogukonnal ka oma roll mängida, et ei oleks siukest asjaolu, et näiteks Ahja lapsed siis lähevad kuugi mujale kooli, vaid nad ikkagi lähevad Ahja kooli, täpselt samamoodi Tilsi lapsed, et kui see võimalus jääb 9 klassiliseks, siis näeks hea meelega, et need kõik lapsed ka sinna kooli jõuavad, et see tagab meile selle, et me ei peaks seda otsust mõne aasta pärast ümber vaatama. Haridusreformi protsessi algatas hariduskomisjon ja seda juba 2022. aasta detsembrikuus, kus me tegime vastava ettepaneku volikogusse teemaks võtta ja hakata sellega siis edasi liikuma eesmärgiga lõpetada see protsess 2024. aasta septembris. Selle protsessi sees on toimunud väga palju koosolekuid, kohtumisi. Hariduskomisjon on külastas kõiki haridusasutusi ja lasteasutusi ja on toimunud töörühmade kokkusaamised valla haridus osakonna siis nii-öelda juhtimisel ja vastava abivallavanema nii-öelda korraldamisel. Volikogu poolt oli määratud juhtivkomisjoniks hariduskomisjon, kellele siis oli märtsi alguseks võimalik esitada eelnõu kohta oma ettepanekuid. Neid ettepanekuid laekus kokku selle aja sees 11 tükki, millest 3 ettepanekut tulid komisjonidelt, 2 ettepanekut tulid koolide hoolekogudelt, Tilsist ja Ahjalt ja ülejäänud ettepanekud tulid siis volikogu liikmetelt. No ettepanekuid võib laias laastus grupeerida 8. Nendest 11 ettepanekust 8 põhimõtteliselt toetasid ümberkorralduse kava teist varianti, milleks on siis koolides kõigis tegevuskohtades 3 kooliastme säilitamine, koolide ühe juhtimise alla viimine ja vastavalt siis liitklasside moodustamine, kui see on vajalik. Teine grupp on siis sellest esimesest erinevad ettepanekud. Neid oli 3. Neid esitasid siis 2 volikogu liiget ja 1 fraktsioon, milleks on siis EKRE fraktsioon. 1 volikogu liige siis tegi ettepaneku, et Mooste mõisakool võiks jääda täiesti haridusvõrgus eraldi seisvaks kooliks, et teda mitte liita. Ja teiste kohta seal ettepanekut sellise konkreetsusega ei olnud, et nendega võiks korraldada nii nagu tarvis on. 1 ettepanek volikogu liikmelt oli sisupoolest sarnane tegelikult sellega, mida üritatakse teha Värska pool, ehk siis ühes ja samas hoones tegutseksid juriidiliselt 2 erinevat kooli,
Ja selle mõte on selles, et sellisel juhul oleks võimalik kasutada ka riigipoolset toetust, mis on summas põlluala puhul 230 000 kanti. Hariduskomisjon seda ei toetanud, ütlen juba ette, et see on sisuliselt skeemi tekitamine, mis varem või hiljem nii-öelda rahastaja poolt või vaates kindlasti midagi võetakse ette sellega. Ja kolmas ettepanek, mis erines nüüd nendest kaheksast esimesest, tuli EKRE fraktsiooni poolt ja nende soov oli siis aasta võrra kogu protsessi veel edasi lükata, ehk reorganiseerida koolid 1. septembriks 2025. Samamoodi komisjon sellele toetust ei annud, kuna meil on väga selge signaal tulnud nii koolidelt kui lapsevanematelt, et igasugune venitamine võib olla väga negatiivse mõjuga. Kuna protsess on teemaks võetud ja kui nüüd sellega edasi ei minna, siis jääb õhku määramatus ja see võib panna hoopiski inimesed otsima geograafilise lahenduse ehk liikuma hoopiski väljapoole põllust. Hariduskomisjon oli seisukohal, et rahalises mõttes oleks muidugi kõige parem, kui kasutatakse ära ka riigipoolne toetuskeem, mis tänaseks on välja öeldud, et 4 aastaks, mis tähendaks tegelikult siis kahe kooli, nii Tilsi kui Ahja, jätmist kahe esimese kooliastmega, ehk siis 6-klassilisteks. Aga kuna ikkagi on tulnud nii kogukondadelt, koolidelt, hoolekogudelt selge signaal, et soovitakse kõigis tegevuskohtades ikkagi jätkata 9-klassilistena ehk 3 kooliastmes, siis hariduskomisjon seda arvestas ja leidis, et mõistlik on täna minna selle variandiga edasi, et koolid jääksid 3 kooliastmesse kõigis tegevuskohtades ja viia koolid ühtse juhtimise alla. Et selle sisulise ettepaneku hariduskomisjon siis ka volikogule tegi. Volikogu nimelisel hääletamisel seda ettepanekut toetas 19 poolt häälega. EKRE fraktsioon hääletas antud ettepanekule vastu. Nüüd volikogul formuleerunud eelnõu saadetakse siis arvamuse saamiseks koolide hoolekogudele ja hoolekogudelt küsitakse siis arvamus selle eelnõu kohta, peale mida siis toimub volikogus 3. lugemine ja lõpphääletus. Ja edasi on sedasi, et kui volikogu nüüd 28. märtsi istungil lõpphääletusel selle eelnõu sellisel kujul heaks kiidab, siis hakkavad toimuma juba tehnilised protsessid ja on võimalik minna siis koolide liitmisele ja alustab ühtne 1 kool 1. septembril 2024.